Wa Franco. Nankôry madamo? Tsy vavaka hely mona aloha hiboaka tragno to. Ana baka mbola variagna tan-dakoziny tagny ke. Za ifa nivavaka tamin'ny sambratsika tao. Satria tsy maintsy ndesigna ambavaka baka tontolo andro aloka hiboaka an-tragno. Ary manankôry rô? Le tianakafo satria fareraka menaka loatra no moaly zay mba tovororo mazava hely malôha. Ya. Izy koa katekista mandalo volagno aminazy arivariva za mandeha aminjareo fa tsy tratrako niany za ndeha monjy asa malôha. Ambara koa zany. Mbo hela hafo koa zanako igny ary izy havy rô haigny. Mbola tsara mama. Mbola tsara mandroso an-tragno ary karaha hela nahavy. Efa henapaka mipetraka amin'ny mama kely zegny mama. Tsy maintsy vitaigny mpitambagna jiaby zay vavaka miboaka. Alaigny rano, sasagna kapila, mandoko marandraigny. Raha jiaby vita zay vavaka miboaka. Ke manankôry zany ianao hinagna matsagna to? Tegna tsoriko aminah kony mamay. Zay hitanao tegna fa tsy tamagna akagny. Magnino mo izy koa zaho alaina mipetraka to? Tiako kizany zanako fa tsy mety nampetraka aminay to hitanay adahelinay mitarimy zaha akato ary fanambariko na tsy tiany mihitsy ny zaha tsy tiany mihitsy zaha fanteraka amin'olo hafa hitanay fisianana voninkazy atako namako fokony na io tsy hainy be na izanako zany zegny mahatonga na mivolagna aminaka tsy mila magnantso mama koa fa havy akato antsovaka ty fogna zaha ary zisy kombiagna fo moa zaho hipetraka amin'ny hery mama hely akao ary papa fa haina voany sindry feo igny tegna tsy telala zaho mihitsy koragnano mama kely fo arahiny tamin'ny andro raiky zay baka mama kely namako vera igny natany zaho mbo niasaka nagnazava tamin'ny papa tegna tsy nahoany nihiny mama kely fo narahiny zaho fitebaka nivangony tefaka mahazaigny za tamin'ny teto tafinandray tato tegna mbo tiako hiarikoragna aminahy babanahy zany asa nagnino ana atakalo ny vevra tsy be magnanigna amin'ny zanany na mama kely mama izy kony bikibo tsy hay raha mahatonga kibonazy hafaka oazekeo matetika izy ka bikibo hafaka fogna tsara mipetraka ka zaza mahagaga zaha alaheloko zany zanako zaho olo tsy nagnino babana te fo zaho ny sarahany falaignany zaho ny vavaka fo raha ny sarahany zaho zay ko lalahy tsy nanjary kenankory mo babanahy io mbola tsy niova fogna fitezagna moasy mbola tsy niova mamay zaho matoko mama hely io ny tegna fiheziny amin'ny hody gasy zay ataovy basy tambagny sakavy mandrahoana ary ino mo kabaka nareo ato mama sakavy eloko isy fogna vary fa zaho andeha bazary akagny de vidirontsika ave fafafa tragno mama akory madame Katie ana mo tsy ndeha ngany bazary nga zaho zetiko ny tegna fa milalagna handeha na zaho hitsika andeha aminah tagny ara lotsika zaho ato fa pare zay zay raisao zahavy tragno wala marandragny jiaby efa an-tragnon'olo de raisay ata manankory monga tegna fa hela bebaka zahay mpinamagna ke zaho zany tsy mahafahafa aminazy zay lary nandehanany aminay zany tsy fairako wala nampinamagna be manankory mo ke fa marandragny jiaby efa an-tragnon'olo ara zaho mahita zy sanandro mandeha ato fogna raha homagna ke arivariva mody amaregny magnanigny koa ambala hoagny edy koragna zany atsika andeha bazary zipika tegna namako tamin'izaho mbola tsy nanambady tegna mpivavaka marigny ngahareo tsy malaigny ologno izy koa aminahany zaho amin'ny fiainagna sarotro be to zaho nge tsy tiako avy ambahiny marandragny jiaby isanandro koa izy amin'ny zaro tsy tia zany arany moaly nga karaha hitako anglais d'orna igny miskin zy mo zany zy ko nge namezako azy fogna karaha fa igny fa matetika sikisikiny akeo za fa tenga tsy nahefa sintra nividy hafa fogna za manga mivavaka nga ramsenayo izy ko ntabazary tanangahoan'ologno mpangataka regny vola mbona miany 5,000 ko n'olonaro olo nangataka izy zany tao regny baka ngafa vohosogno hivavaka fo rehetra izy boka fa tankibony reniny avy tagny ary zay mizy fa matetika vilanky mbola tany fo ino raha valiny za am'zany sambatra ny manome toy zay ny mandray zany valiny za mbo andihitra asa vola aminazy tsombo mahazo manga na de zandry ka zay magnarotra zahe Amafuti ako na maru mapiate
za zegny konisika hidriky an-tragno akato tegna mitsika efa tsy haiko sy aka hazo za toniany satria afaka handro karaha fariva za lody ary tsy efa mandraky ary papa ndraiky mama kely toniany tsy maintsy konkogniny fogna za tsy matokagna kay hoandren-tany mo tsy possible ody papa wa papa asofo zegny za fogna sy to hiato papa diazo za nokatra an-tragno mariny tsara pelany any raha fitaiza zay vonamody taiza na itaiza za tamin'ny ery mama tagny papa hoazaza to e rango tamin'ny fito marandraigny ana ny ala-tragno amin'ny valo aligna nanody na ino ana tsy doko tagny fo zao raha mbarako anara sao za tsy tia fomba karaha i mbarako ana tsara be zegny manapatapa fahasambaragna anay ndraiky mamakelina ana koa fa ty hidoko amin'ny mamanao egny mito hakagny faty egny za tsy mikontera egny fa hitako anabika hagnajibajib hody anahy mamana akagny mivavaka za to fa hainao hasanahy to hagny makalefakolo magnanovako ana magnaraka atana tsara be za dara mandeha mandre tsona avako tefatrofony ia papa akapaka fa tsisy hanigny fa tonga de mandria fô tsao fô na napatapatory mason'olo ake azafady eto papa za misy raha koraniky amina ino zay amaraigny baka papa tineny de zahay midriky 6 heures tsy eky angataka volany ekôlazy satria za mandeha 6 heures zegny anare mbola mandry fô koa io dy raha fanivaiky ana teo dia retry marandraigny za mandeha amin'ny mamanao na vola hely tsy azonao fekagny za kony papa tsy masaky mangataka vola mamy satria vadiny aka tsara papa kony hiteraka zaha na tsy papa nanteraka ana fa mamana vadiny izy ko vola anasika ekôlazy zegny tena mbala tsisy aminahy vola zegny nda fo ana mandeha mamanao agny ana mangataka efa tsy hiantra koa za to problème nabaka zegny ko fa tsy haina mangataka aminazy ambola ke ana za fa metaka hanigny hoanina lamba sikinina ekôlazy hely zay tsy tany mamana kalefa kolo awa bas papa ary za mba sandroandra asa mbo ino eky hevitrinaka amin'ny raha zagny za hangataka mama fogna tsy hay asa hahazoko ary efa regniky vavan'ny papa igny efa tsy agno miala sy ty ia marigny nihina papa zany kanatakalonao mama hely kanefa ndraiky kombo nandinika ana nare ndraiky mama kely tsy fampiteraka efa za eto tavandrainao amaraigny ndraiky afaka mare hoandry edy za fa mafy aminaka heky managna re mandreny misaraka to samby tia tegna zare tsisy te hilala fisiako mampiasa lobiana on-tany aketo tsy moramora marina ravady miampy valibavaka io mila faharetana zay le hoe mahareta ry mpiazakazaka fa raha tsy misy faharetana amin'ny fampiasana valimbavaka io de tafagnanognano fahatany ia tegna marigna aloha raha volagninah zany ary izy koa sy ndesy nambavaka problème atsika tsy mifampiteraky tsy maintsy hagnanto fotsika to zay indrindra baka le tena mampanahiragna za hitanao io isanandro za mandoaliky mitaregny amin'ny zagnahary mba zahoantsika zanaka hitanao haignintsika fa miageda to tsy de tsara loatra raha ohatra ka tsy mifampiteraka antitra tsisy olo tavandraigny mampanahirana ary tegna mamperitreritra koa ody mandroso raisa mbola tsara wahakaty vedinao edy manterake hogno kabarina ovy agny akamo vadina mama ia izy ka ampisambiranay akagny ary atako moramora basy koragna mame za tony moaligny tegna tsy namezany papa ekôlazy zegny na tonga za niantsy tafianatra wala na zany tsy voa efa niadana mama kely baka tsy magneky zegny mivola zaha ino matakotakoritsika anareo ao karaha va ino ampidirinao tsy regny feo tsy haina magnino wa anaboka ve to
Raisa moa zao eto. Mbola tsara Raisa ô. Mbola tsara. Zay kabary avy agny. Mandeha mitsangatsangana aminareo atao e. Aminay mbala kidagny tsara misy raha ta. Zany. Ehe, tsy zany baka zy misy problème. Ke hitrosa vola amitsika zany sa manankory. Zany? Anabaka mikajy vola zany ke. Finamagna refa baka no afana magnomisy ndraiky tsy manome izy. Fa tsy de misy dirako loatra zay. Zay fa ambelako anareo fa za maky baiboly hely ambadika akato maloha. Ya. Zagny mame, amezana vola zaha. Raisa o, afampiry volagny kena anazy magnatsognatsy mama zany kofa antragnonay o akato. Ke za baka tsy zatra. Saka volagny ke amina izy ko hen zany misarika zahay wa eto ko zavanjaly. Olo mivavaka be maseky hialana mama. Mazagna podipodiny ke wa izy tsy mitarimy zanak'ologno zany. Aretako katy fô bas fagnatsovagna na isan'andro e. Ya zany tsara magnino, zany tegna tiako aminazy. Magnamboara na hoe atsika hiaraka andeha bazary akagny sady vidianako raha hely akagny na anko za magname vola Nicolas zina zany. Aretsika niany hifanotsy papa bazary ka we. Ino mo raha tany ka? Izy niany baka namono bengy de mandafo bengy bazary ka. Tiako mitsy zany any kotody azy tegna maharegny aminahy ka lavatsofinazy niany. Lalah be magnaniny tsy mba misy fandiniha atakalo vaiavy zanaka. Asa zo vitarimy azy izy ko hantitra tsy maintsy ena fogna baka. Atako sary tsy he mame raha mafy be ohatany zaho to. Reska tsy nanentso isy zany ary nagnany holo zahavy regny lovy ambanivohitra regny nakatra. Sady tsy nanentso isy tokony mamahandro kamisy. Ke babana mivatro beng zany ka mo afa margeda zany bengy nitarminy aby regny. Wa mama, efa tagnoreko ni sarahanare zay we. Ary bengy re hefa tsara be mandeha manisy izy ireo agnaty alaka. Ke mbo ino mo raha koragninao aminazy niany vero. Za fa may raha koragny aminazy neny holo tsy mandiniky zany kantegna natakalo vaiavy hitanao ndraiky tany varoatana bazary aketo. Hitako mama re lobaka tsy kandeha akagny. Mama kely nandriky tsy namanero so de magnapitagna vola kabaka. Mama kely zay ho an-tragno akagny. Tsara mahazo miboaka mandeha bazary eto. Izy rô edy izy mame. Maharegny izy niany alohatsika andeha roa. Anatao mo tsy niatra rasa mandeha bazary peto. Fomba kory mondi anarako na za tsy namezana vola Nicolas fa za hatoato ndraiky komansi hianatra satria mama nagnome vola Nicolas za. Akore babany. Ambarako olo hafa konena teo raha nankore raha misino. Arotiny mo klony bengy. Anamora makalefaka za tsy mandeha amin'ny kilo tsy tanamo izy mitady. Ary ino marigny mo raha tana zaza io akao Nicolas zenazy tsy faina. Atakalo na vaiavy be tsy miteraka akao i. Asa so vitarimenana kofa hantitra tsy mbola zanakay fô tavandrenao am'zany. Ana mandiankany aminasa andivangahena moramora fa fanaka teo atao sa tsy mandeha tabatabana an-tragnonao egny misy anto fivavahagna anare tsefa fô atovo. Ary tavandrazagnahary tsy tamaso ninahy tô mbo hitako maso. Ary mbo ino mafitahigna hitanao amin'ny aody gasina io tsy vo makana hen letiko fô nandre za vo jalinao. Miletiky zay hitanao tam'izany anambadiana mba tsy nivatry henam-bengy tamin'ny tsika taloha vola hela hazo ake nalena mirakitra aleglizy akany mampiasa aloha tsy tena zeo vola hazoko izy zaho minagnazy tsy ateraka aleglizy ay zany vavanazy Stefano. Ary namvolagna navantagna zany nagnino Nicolas zany kana tsy voahefana. Areto zany volagna aminazy Stefano fa nevatevana zagnahary wala nignenanay io amin'ny farany. Tsy nagnamentra labe ohatry tanay nagnano hody gasy. Tsy dirana fiainako izy kofa tsy voahefana Nicolas zay dikan'izay baka vadinao akato tsy magnome volana zaly foagna azonao afo.
tsara ho anazy Stefano hoe ary ambariko anako ary indre hitany vonga masobenao raha tsara jiaby sikiny zanak'andry eo avy aminahy aby mividy zire ary mbo indra hazony taminao ô tsy finanankanigny halagny matsagna raha vitanao aminazy ana melaka eka teo tsana fraiky mesto ambariko ana tsara be rasao anako mbala tietotry aminahy mijanona aketo mamanahy manjary mandeha mamanahy fa magnomelo ratsenao mamalivaly mamakilina an-tragno zaho koa tsy malegny zy midoko aminao fa tsy tiako fogna izy mitretreo aminahy ampijalinareo akagny ary tsy haiko bokaraha tena mandeha to amizany vavitro to sa to tsy agnampodena za fa hempaka leo ary atako ino mo anao azo ty impode fa timbenginao fitezigna moasy fô varamaty mbona olo mamonjy tragno marikitry anaky ndivaignana hody amin'ny ravarangana andre ala zay melake gorenahy indesa to sy to arasa indesa to Wandao ikena mama nanyan matin papa kewe. Ari mo ran desa na siwa to rasau. Yes buka ti kurang amna den diskutato. Ono bukunian anat simil mandeha mama nawe. Anako mbala tedahan mito fatia kai. Ke problem am ziwet pape. Ana tsisirahat na wamna kazera je bengata kemna temena mazeng zamandel karenge mama kan. Ana hazun chinfeni mama hele na tsewana rafnan. Bo to hang vola efa tralo to ndai fewang ikola zinaze. Isko fwefa ikola zina modede tsy mandeha tany hafi. Awo msota. Nyan tsy maintsy rindriko fô mama igny. Igny tsy maintsy hitako fô. Nyan fô boka papa magnano magnome vola zaha magnaraka i fa tsy magnome e. Wakati ramsena mifeng mivavaka be mo magnantegna te hita paradisa zany. Hoa. Ela mampomoeko fagnontaniagna anazany. Ya, zany koa tanjon'olo mivavaka io e, toanagna fiainagna mandrakizay, ankoatran'ilay ambony tany aketo. Ke magnankôry eky zay tsy mivavaka to. Tsy te hita zany donc e? Hoa, anako ngia mbola tsy tare, manjary mivavaka, zay fiangonagna tia nandiana. Fa raha magagazaha de. Fiangonagna io ao misy tsara ave misy ratsy zany raha tegna magagazaha nefa raha tompony araiky fô misy tsara ndraiky raha tsy magnankôry moa zany ngia tegna tsy azoko raha tena volagny misy baka ngia hay fiangonagna sasany tragno vato tsara mboka mamira piratra regny kondrone nantegna kono mbo ty hivavaka aminazy izy nitiditry amin'ny raha tsara hay be eo amin'igny ngia zagnahary antsovigny ndraiky toroko milomoe eky avy agny e fa isasany ndraiky amin'io ketikety fombo regny rimbarimba magnankôry eky regny agny avakeo tafisatragna magnankôry eky regny magnantso zagnahary tsy disika fô tsy apoaka eky loaly mangia zaho tafomoy hitanangia zagnahary ngia tsy mifidy zany na tsara tragno na ratsy tragno fa fonà fogna zahavana fonà koa fa hitany mandreo azy afa hidirany edy anà awo izy mo magnanjany izy konro everiko hoe mijaly be magnantso zagnahary amin'ny tragno tsara ndraiky tragno ratsy hoe nefa izy raha mitovy fogna ohatra zahay tsy mivavaka mamondry asan-tromba to boka ngia fahena amin'igny antsovigny baka tromba regny mbo hita zare mo havy mianjakantsika ke fa nihinare mbo magnankôry fa mantaragna azy hoe havy wala hitanangia le raha volagninazy any tegna raha roa mifanohitry tsisy ifandraisany fogna eky fa le raha tiako hatanao alô agnaraka zay andeha l'eglizy mahazany ngia mbala idinihigny e satria azy hatra amin'ny razambenay ho agny fa io ady raha ny tomponay hatra zaiky fô za hiala tampoko boeky aho ataovy malakilaky ngia tala fa tsy kaniany koa koragna raha momba zany kiaka fô handroko nay tsy eto vita mahtalina tondreko nefa tsy hela fa vita jiaby fa hely tavela tondry ara za mandeha aminare mongia za tsy mivavaka to tsy halanare ndraiky tsona wi me tsara vela tsy fo aminahy to e za ngia tsy magnanjano vo meka tianeko n'olo mandeha to o za ndraiky ka tio azovina tsara mo iray za igny karaha mampijaly eritreritrenahy rô mandiniky raha tanare io izy amin'ny isan'andro mandeha aminare to ato izy homagna avela mbanao agny amenao azy kiraro
za rô tsy nahitana magnamanganjany izy ndraiky tsy avana oa ela ary zao basy izy ngia za hitanapaka ngia tegna za hitanapaka ngia tegna mivavaka ke satro be aminazy havande amina ary nady mbo isany mbo namako zingia zana tsy niteraka eky za ko tsy izy fa fisiany zingia tegna tsy tiako heny raha miseka frankohy i koa heny tegna misaraka za zany mahatonga izy koa avekeny antroviny amin'ny agnarana katy fogna za moa zany eky ara zany monga izy koa heny mo seky ny alana seky ny tsara be zany Claire satria voninkenako ne mbola fitsela zigny nivavaka za misy nanagna ozy nandeha tampiangonana ary aveke finoagna anazy igny tegna mbola tsy miorigny tsara ary haiky bebaka izegny raha ohatra hoe voadona izy hoe heny za fanteraka eky igny mivadika tsara be mbo mora mivadika bon zenga izy pares tondremo za handeha mofa vita wa azafady Claire aza mbola mandeha to hagny misy dimary fely to hagny amekenao satria abaka natelany fotoagna ny talzaha ke nielana tambagna fitaminarivo tagny ndisy talzaha eto ngia mbo resy fely dimary fito fa misaotra anao misaotra ngia mbo sambako eky ny talolo mbo nahazo vola zenga andeha zaha yaye aboaka katy tsara hoe masantoko anahy tsy hainy tsara hoe lohany Claire zany araty tokantragno-jare manomboko lagneto satria izy mamonivony raha mivadiny magnano mivavaka izy nefa raha mamonivony raha magnano zany mivadiny zy zanany raha isay hela jiaby igny tsy azagna diako zazavaiavy igny tsisy raha tsy azo na zako fa tafialogno hely azy amaregny franco igny ravagna ambesako amin'ny lalagna tsy maintsy ambarako azy igny ary izy ave hazo koa arantegna amin'ny tsy manambady arantegna koa tsy lazaigny ratsy mahigny hazoko ngro fogna i igny raisa mandalo igny ara zegny mety efa andeha mikatio raisa la awana ino mo raha tao amin'ny baraka eo mbo mangalangala concentration hely fogna bobonera figahagna zagny zangy tsy migaka toaka boson mamy fora gahky indre ara weza mona io ndeha mikatio akagny zahui awa zahaw izy mifegny aby magnano katy ara zy fa nameny loha be azanare mo tsy haiky secrenareo hepaka fore ndraiky to ara mbo hela ravagna koa franco igny nefa regny zaza ravagna 11h30 afa mody regny izy tsy mody nefa izy ohatrohatry zay afa mandalo ake asa indra nataraiky zigny niany izy niany koa havy samborika amin'ny tagnagna izy ave indesika eto ampaterika akeo izy ave mikoragna aminazy igny ary to niany arahany fo ambilao agny somary efa fafafako to agny sezenterany to tsy maintsy ninahy fogna anao agny amantagnony anao agny afa fitany katy fogna vola jiaby ameny zanany mahafregny zaha ho anazy igny izy koa mbo zahay roa zaha mety tsy mitakazy moa izy avy igny agny laza andeha agnato mbola tsara franco salama tompoko madame Claire akore tsara fogna anabaka mavia toto hitanao tsy de mety aminahy loatra baka miditra agnaty bara madame fa aloha donc za andeha arambesy basy tsika ikoragna amin'ny sisiny arô hagny aketo koa fa tsy mety amina ya bakoragna ino eky andro matsagna jiaby ty aveo amoron-dalagna koa zay alefa sokoragna anao ana ndraiky tsy meky tsy de meky loatra satria efa hodiky tsisy raha tokony mameky an-tragno agny koa za ndraiky mbola andeha hiasa tsy maintsy manenjika hiasa ary zao raha ambariko ana franco magnino mo katy masaky mamitaka be namagny magnino mamitaka zamana akory ma izy tsy haina fitaka tanena mafy be wakay tegna tsy azoko raha tena koragny madame Claire
tonga de aitsy tsara le raha koragnina fa lasa ohatrany naperitreritry za raha koragnina zany. Zao raha ambariko ana Franco fitiavako ana ivolagnako izy tô amina ka ty fanteraka. Aiza misaredala eo anao helagnan'izay tokantragno raiky tsisy an'izany nandehandeha taroy miteraka aminjovy ary aiza zany any amizio. Mafraigny za heky ana Franco volana jiaby zery alefany am'izany any aby jiaby anatany masinina be wake fon hitanao izy tsy mety miteraka aminay i magnano fisafogna i ara i na tsy tiany mo volana fo tiany. Zao izy clair za hitanao i tsy maivandoa ary ve tsy maivan-tsaigny koa andeha ampedivinao amin'ny raha magnanjany vadiko izy igny ary haiko fagnahanazy zany tsy vitany zany ary tsy niteraka zany lasa teo izy mandraka tiany ihany ary zay tsy fampiteraka io mitsabo zay fa tsy matompo agna. Zao izy Franco zay zigny baka tegna ampinamagna ana i zany tsy tiany mo jalenazy fô raha anterany aminao ara igny raha isaigny igny zanany zany igny ara zany andindianany izy mandeha akao ara na kombo mahazono tsisy raha tsy azony zaza io aminareo aka pakany kiraro pakany lamba anazy zany kela zay nanamagna fogna mbola fasoelo saigninao edy amin'ny raha magnanjany. Zany eky hitako moa egledor mbola mivony vidigny tsy ampy volagna raiky efa mihongotry raha isa mandany vola amin'ny fividianagna lamba amin'ny botika ary izy valerany 7 aligny ray hetsy neny raha isa nametra pantanina zany raiky aligny zay hoe finamanagna magnankôry loatra nin'ologno toy agny ary za mahita katy ndraiky raha isao koa mpinamagna zare inona tonga zare mpinamagna katy baka karaha fa hitako fa nahazazy tagno raha isa mbola zazahely ro finamanagna magnankôry ohatra nino ako raha koragnina zany fa nefa ndraiky misy raha raiky tsy noako. Wa Franco ino ara volagniko zany fa izy igny zanany ko za amplasina ialana hoagny zare arare ko ialana re tsy mavelon-tegna ana mandiana aminaha to tragno ana hato malalaka ara hato ana voakarakara tsisy raha jaly ana izy ko fitiavagna baka hazonao aby zay raha irina ana ravagna avy miasa vakagny ana atako masazy ary rano isahina fatako andadosy ana veloko ka nandiasa amezako bisou raha tsara fahazona hatako anao ya ok misaotra anao Claire misaotra betsaka fa renky raha volagnina zay fa andeha zaho ya ary eritrereto de raha nambarako ana jiaby tegny herignandro igny za mbo fa tiako mbo tiako maregny valiny mahafapo. Ya atako lefa defaka koragnana vaiavy igny atako tianana programme manokagna samarigny raha volagniny izy igny andraso koa le rahako maso akaiky. Franco andraso hely baka azafady raha isa zay baka afa aminareo akagny anavato aza mikatsikatseky mbo tandrigna soely baka raha volagnin-jare. Efa agny izy izy te fa hitako nagnagny fa hela ok are veloma tsy resina motagnako. Ya veloma basé. Merci. Mbola nandeha toa fogna na zaza to hagny. Zapako mama tsy madigny tsy mandeha toa ke manankorana niany ko hody aminareo akagny tsy vosiaka koa. Za tegna fa tsy mesaloha raha taniry papa ndraiky mama kely raha tegna nampagnigny zapaka za namezany papa vola efatraligny nafa tantragno tany raha veny mama kely ary mona ezany mama kely nafa nisy vola efatraligny tamina papa baka nagnantso mama kely agny misy vola efatraligny namezako raha isao izy de zagny nandraveny izy taminakaha sy folo baka vola zany ta matozy mbola nagnantso mama kely na zany sady za toa mama tegna fa tsy hody akagny ale za mipetraka to feky moramora na magnantso mama zany iadahelinazy mety fa tsy hoela ho avy iregny fô mama izy ko fa aveky kena i mama hiteraka amin'ny lalahy hatako ino tsy tanazy nagnano fisawy tsy hendriky zany nagnano izy to fa zaho aloha tegna mbola tsy hiteraka zany
sady na koa mamafaza miteraka eky za zay raiky fataovy mahampena sady za ko voakarakara tafaboaka ana tsy edignako ave ialagna amin'izegny lalahakato fataovy hevitry fa mamahatafitazaha amin'ny fianarako zany ka programana haminahy io ampianarigny enana ave tafita ary izy koa za hiteraka amin'ny lalahy hipody halemy ndraiky baka za ary tsy misy raha vitako ary fianaragna anahy mety ho latsabera wa navy mona ya raha tagny ary karaha tarataraiky tsara fatanao ndraiky aina baka antegna piasan'ologno io zay raha koragny directeur maloha tsy maintsy narahigny nisy fifivoriagna tampotampoka zay tao io de tsy maintsy nitatirahigny maloha wa Raisa mataty mbola tsara mademoiselle Raisa mbola tsara tsara fogna zay ambelako maloha nareo za hoandroany hely fa reraka mitsy za zany akako misy jus avela douce ka misy rano so de seky azy zay donc mety giako maloha avô magnaloka andeha asa vao miseky zany satria tsy maintsy afana fô rehefa aveo natanao aiza raha zany agnatin'ny frigidaire ka ya mieritreritry fagnahanaka fagnandokotry donc vaiavy reo tegna zanany marina zalahy zay zany politika ratsy ny katio magnano fisazany le matela be jiaby zay magnano sary mivavavava kanefa famoniany raha fitaka forona agnaty lohabe nazy ay rehefa ivadika de aloha za ivadika koa ny fitana azy zany andritry ny volagna maromaro tato soroko claire ihany aloha ny lazany marigny dikan'izay vola jiaby mandeha an-tragno eto re zany ikarakarany zanany io aveo hanamboarany loaviny za aveo am'izay baka karaha hoe nangotsak'ombo revo rehefa tafita zare mianaka tipahinjare za mila mitandrigny ana franco azafady edy katio aiza managny teo za to hay i raha hoe dy namana i Raisao avy de an'olona be ragny vetivety zao nagnino nanomboky tafiriagna koa moa nangiaka labiera zany franco tegna ilako tsigny aminah fa ko zafady aminah fa zany tsy tiako miditra agnatin'ny tragno akato zagnahary fa kapanaha avy midevoly magnakory loatra azy niditry aminah efa izy flanky zany ka ty i raha mandeha mivanga labiera izy ataovy anakoroa diako maloha zafady franco avy apaka maloha ana ino foana mosy ty ino biara ivafika atsika mipiza maso andraso maloha aza pidirigny akagny maloha resaka ty katy aza sina fivavagna maloha aketo fa raha hirako vidinareo da vidio amesy vola izy fa tsisy fivavagna mianga eto tsisy koragna hafa mianga tsisy finanakany mianga fa i raha zany ilaiky maloha anatao mo raha azoniny franco sa nahitagna nisy problème mahasanao tsisy problème amin'ny asako katy fa netan'olongo za tegna mampalahelo za azovy molona agnano raha tsy enazy any tagny tsy mbo hitanao masotra amin'ny baiboly ka karaha nampamakimaky zigny zay aza mamaliny ratsy kena zay zany hamaly aveke tiaviny fahavalonao mivavaha ho an'izay manenjiky anao ala va be le resaka ty misy vola azafady Raisa azafady roatra maniraka anao da na vidio labiera anakoroa azafady magnankôry zegny katy ndafo eky base nagnino ako franco ny vadidona tsara giaka toaka raha tsara fatana hatry zay nety zay ny fanambady ny antozina nangantrampolobe nagnan'igny fa lagnany toaka izy zay kesekiny misy raha tsy mazavazava fo io akagny andraso izy tambezika tsy maintsy ambarany za fo iny ihany sakandrikiaka zalahy raha sa tsy mety nody raha losognoeza nagnaraka lalahy afapakitazina zitany antany vezo tontotry sakavy abakako baka azy reto volagny amin'ny raha raiky mibolila rô volagny amin'ny raha raiky mibolitsika rô mahazo fô ziny ziny ihany zalahy ko voaroaka mahita tany dohany foagna ary tsy ndraiky papa mantotry karaha lengo rô jare diny be akekony izy tsy efa hasiaka koa ary sambo ino koa entagna
amsaky mgony reo asa hody mamakely mambo tiako agny misaloha amy mamakely hody bakazy miadagny eky zaha kao zay magnatonga malakilaky ena ino mara mampijanoa anareo hagny wa zaho tokony havy mbola tsara papa mbola tsara manterakeo malakilaky anatomo raha teza zaho tamy mama tagny zaho mo tokony handeheza ko tsy amin'ery mama kagny ino raha nivolagniko tamina tabazary taro ana fa tsy mila mandeha hagny ko za mbala nandeha hagny fo tegna sarotro aminahy baka papa tsy andeha amin'ery mama kagny sady reo akatoko ny tsara magnaraha mahafalifaly zahy sarotro aminahy tsy andeha hagny bon zao izy ndeso pakitazina i hagny dana mandeha mipody ndraiky akagny lambana jiaby efa nataoko agnaty gony le lambana atao agnaty valizy nataoko aka ndraiky atrany postisina losogna be awa be ndana we papa magnino magnano raha magnanjagny zaho to tsy andeha akagny ankony tsy papako niteraka za sady za tsy kehiny mamako mandeha mipetraka agny lizy ty za fa tsy mila koragna lava eky anandao zay kato ndraiky efa misy alohana ana mandeha tsy volagna kan'izay baka agny tiantiana matona magnano raha magnani ela iadahilinazy agny voatsindriny mamana fefo otry za to hagny ke za ilanjalanjara marobe papa i tsy tonga koe zalahy ela loatra raha koragnana to 10 to hagny dana mandeha hagny mahizana mandehandeha toyo sakafo bariko anazy zay zany mipitraha mamanao agny fo zaza sarotro anarigny man andeha basy za papa izy koa zagny edy tiana handeha za fa tsaroa fofagna za zany kana losogna zigny za ndraiky raha farasa niasa loha hely tokony tsy nalefako ndraiky zanako igny satria antegna nay handritry ary vadintegna hely an-tragno tsy miteraka poulet de serre ohatra koa lany antody regny nanigny ko za zegny ary hebe igny koa tafiboaka amin'ny fianara igny tsy mety izaza hita eo zegny mbala hoela zegny Ody Mandroso ara natao ndraiky karaha nanjonjonigny tsy nandefa raha magneno raha nanankory nefa nake marandraigny ohatry zay mandefa raha magneno avake magnadi tragno mibrosy tragno mafy tsaratsara nandrendry karaha nanjonigny zay hitanapaka ngia tegna miasa loha zanako nitoravany babany efa tagny hentambe aminay akato nefa Franco mbola tsy ravagna avy niasa manankory eky Franco koa mahita zanako to midoko akato zany gara mampiasa loha zaho io ke zy monga mbala tsy hainy fô zy zanaka atako hainy ngia karaha tsy hainy nefa ndraiky zy kagny hitako tegna niova be zay Franco raha niovana nankory ngia lasa karaha tsy de nivavaka loatra izy avy eo amin'izay lasa ningia akato aka isan'andro ko nagnatin'ny tragnonay akato misy labiera fogna raha tsara fatany zany ty izy zany ngia mbo ty zaha ambiance zy ako ngia mampamisy ambiance ke magnankory eky ngia hevitrinazy zany mikasiky zanakanao nandeha ato zany raha ngia zany edy raha tegna mampiasa loha za hitanao io mbo mehevitra edy ngia zaha asa tonga de fambara izy mivantagna hoe raha isa zanako asa tamanankory arana baka ndraiky nivolagna hoe izy koa heny izy zanaka misarika re ke zany ka le tegna olagna aminahy nefa izy hipetraka ato fa tsy hody mbabany akagny eky sa atako sary havagna feky zy zao raha ambariko anao mahanamako anahy namezako hevitry ataovy hoe voaroaka izy tagny tamin'ny tragno nipitrahany tagny satria izy mpianatra ke mifify akato maloha izy zany etana mivadina jusque friagna ngia zaha hagnanjany nefa zanako hidoko akato fogna manga matiniany ndraiky amarenga tsy mitovy zany fa maloha atovo eko na mizaha hevitra hafa ke namo fa tsy niteraka eky ankotran'izy za baka ngia fa tsy teraka eky arana baka ngia izy ko mbo fetsy tokony mbo nitrahana Franco izy ave mbo tsy magnino atako ino teraka amin'ny Franco
Nitandrigno anahy fonga zanako mila tafita amin'ny fianaragna avy zahay miala akato. Zany mo tanjogno re io. Awo. Wah, Madame Claire. Akory. Tsara fogna, akory koana. Tsara fa koa e. Toa fefika an-tragnon'ologno ka tsy navolo afondrony tragno. Wah, anady raha azy mavandy fa haiko ny zima manao e. Wah, zagny eke. Zimo nambaranao azy ana mamako. Fa heny zany zibaka namako tsy raha vonika raha eky. Awo. Ravoravo anazy raisa hoe satria ankilany mamana. Tegna ravoravo eky fa tsy hay ndraiky dahil tegna toa sahalegny tegna hipetraka ato be. Zenga za hande. Ke magnakory mo reo are mo tsy ndengany bazary. Zany efa sande bazary eky fa zay o ka fa misy tsaramaso zany fa ke loky ve. Awo, aro ke waseza to nde bazary. Endi ambesako mbara roko franco igny tojo ko izy niany to ologno samby tia hazo place to izy atanjare tohatra izy akaranjare ahitavanjareny mazava amblaza mbo izany hinahany koa tikan'izany baka raha hazoko tsara raha nivolanaka ty tagny tafita zanany ialanjare franco mampalahelo zaho ana hoe raha atanjare ho azy tsy maintsy amborako malakilaky malao hiny. Tsy franco eky agnaty bara ro andraso edy zavako ary tegna izy Wah, franco lahe Madame Claire. Marusa na petra-petraka e. Ana to morah nanjary nagnano to sambarako raha vandina arkaty fogna koa nena magnano migiagiaka zany rehefa mivadika de aleo samby mivadika. Zay mipetrapetrana de mangala vera. Inona ninao iny fa hainao za eo za maloha tsy ody mantsagna mihitsy za fa miasa loha mafy mihitsy za raha volagnina jiaby regny ary hitako ny fahamarinany. Misaotra basay aranahy atovy mitovy nay fogna satria atsika tony ihany fa samby tafiditra agnatin'ny mambra. Ok are. Ay ma serveuse igny teo labera raiky azafady zay kabarinao ary anao to miseky ho aiza andro matsagna jiaby ty. Ary za tokony fa tsika andigny anao aketo edy raha misy ino zala zao ao zanakary hentambe wao zay fa ipetraka ino zanaka zovy resaky le zovy koa mifindraka ao zay voatora avy tagny ndi hipetraka aminareo akaka mamany miasa aloha be ka mandigny ana zay le tegna tsy zakako amizay zay tsy maintsy roasy koa zay koa tsy mazavazay fa koragnan-jare ary zao raha ambariko ana franco matoa are tsy fampiteraka reny katy magnano fisa izy ary izy tsisy ty teraka amina zany raha nambarany za mitrindrogno regny izy magnano pikira isaka 3 volagna regny fisahatany zay izy ndesika l'hôpital andeha tsabo-tegna tsika tsy mifampiteraka mahita fagnodiagna fô le maty anao tsy miteraka fa tsy zaho izy za mdy vanitsindroko l'hôpital eroy tsy haiko raha mahazo zaho izy mihitsy zany izy magnano fikafika ratsy io ana zay magnano pikira bojokagny izy amin'io agny magnano netany aka amin'ny fisabe nazy nefa nao arô ndraiky vanitrindrogno arô nefa tsy anany marary mo izy mampijaly tegna zala tsinitsindrona narary nahazo za regny ndraiky finanagna hody mandeha hely tsy roa volagna zay apariky aminazy zay ara tanjogno zare mianaka ka ambariko ana tanjare lamasina hitadiavagna vola anoanagna fianaragna raisa vita fianaragna raisa mialao aminao aka zareo mamorogno fiainam-baovao agny anao ohatra magnoatra combré vao navakeo voatipaka mitandremana franco fitiavako ana matonga za minenagna anazy zany alona hipetraka aminaha ao za tikan'izay zany fa akazan'zare zay akazare mianaka amin'izay zay ana fogna raha volagnin-jareo aka
Mark zah ta tsaramaso kabikareny ihany tohon. Araray sakao agny magnano sorta jean zay avakeo body fondrampondrogna zay. Azona honogno raha zany tao. Za baka ndraiky mandeha mangalambava zare fogna diako akao avake hambariko ana satria na wi tegna mafregny za tô mbo managnana da. Tegna misaotra anao Claire. Rasy fa tegna andray fanapa-kevitra zara zany. Zay tiako ro raha tana zagny haza tahela tegna za tahela mo zay tana tegna fa meky. Yatsika aloha moa giagiaka eto hely mila mampidosy tsara zaza, mila mampidosy tsara be za afaka mikorotoko zare. Arana za magnano mamy loatra ndraiky tsoha tanjare fankilifahagna fogna anao avy tonga ka. Ana zay wi dozina zay fa normaly ana tokony fa mandeha ediny. Ok ary za ndeha koa zany za ve mipody akeo. Wa ara si mo tsisy bisou hely wa. Magnaraka zany. Nempanenganengitra zany ndraiky raha natako ny teo tsy regnin'olo maro. Zany ray sao anao tsy mila mivolagna edy za fo mivolagna. Asa ndeha zeky za mamisy ko tsy tiany midoko akato. Za baka andesy lahatra azy zanako. Maolo amtragno ty Wa za andakozio ato. Ino ma raha tanare ro akaty. Wala tsara anao raisa. Salama tompoko. Wa Franco, tsy fa mamiko nay andro matsanga jiaby. Zahavy sora jiaby ndre velony krozatra aby maso mena. Zao izy mila miresaka amina za maloha. Tsy magnino. Na za imbo ty koragna amina koa. Alotsika andeha misalôka agny akagny tsika mikoragna. Fitegna eketo fô agnaty lakozia akato atsika telo miresaka. Are mo samby efa matotry amin'ny sezy hely io, za ndraiky atotry amin'ny legno hely to ihany. Wala, misy akaiko ny legno hoe anaza mantotry akeo Andestorak blan roy. Wala, atotry ambony rako bilany baba ny raha nagnangôry. Moramora heza laha mitoaky Zao izy mpifanino marigna anare roa io, za mila raha mazava. Ary mila raha marigny koa. Itana Franco tegna ifonako amina, ifonako tegna ifonako ne. Za hela jiaby regny tsy nagnambara azy tamina. Ny tegna marigny zy zanako. Zeo anao zay mivomvolagna ny marigny ka ty. Magnitsy ny volagnina taloka zao mila anatany voalohany. Tika sasany anao mavandy. Saiky na mitsy zany mamono zao matonga na magnano raha io. Ifona la Franco mandongoanitra aminaza. Ary vandivandina fona ana tsy miteraka io. Magnano fisanao. Fa za avandivandianao. Hitako tsika mandeha l'hôpital igny ana tsy mandeha. Za koa ny miteraka ozy ana zany. Za amizay vangoy zalapira à l'hôpital akany manateligna hody antragno atao ana amin'ny tsy mivolagna. Za koa matimaty foagna akeky. Ibaka tsy mahafatena. Ahody mamiteraka kony zoanina io Haigna ka reraka minamenagna vona hody maro be hely tsy sasay raiky nisy tamizigny Za zay mbola forcé anao alefana mandeha mitsabo tegna andray mandeha. Sany anao misy magnano fisaka ato fa tsy hoe atsika tsy mifampiteraka zany. Wa Franco ifonako aminapoko ny raha jiaby zany Ary fa regny programme anareo, regny programme anareo io. Rehefa tafiboaka zanakanao, tafita amin'ny fianarana, ialanao za. Agny amizay nareo magnano fianarana manokagna. Za avy amizay zany mpagnotsako ambirevo, tipahinareo za avy eo. Wala, ana Franco mbo za mamorona fa za tô tsara nagnanjany Za tsy mino raha koragnina zany ka ty. Za koa fa navandianao ranky tamin'ny voalohany, raha boaka ny vavana manomboko zeo, vandy aby, fa tsisy raha marigny eky. Wala, za tô tsy mavandy aminazy zany efa izy volaniko zay, andeha za malôha. Za mipody avy eo. Ke raha tiako koraigny, anareo mibonga san-tragnonakato. Mandeana anareo roy, za tsy mila anareo midoko ato. Wala Franco, ke zay rosinakato mo andihy petrakeza. Za hitanay tsy miasa ave zanako nitoravany babany avy agny de forimporigny eza za de forimporigny aminakaty zany. Ialokaloka aminah to zany anareo roa mianaka. Za koa ny Franco vadinao izy ko zanako tsy tena mipetraka akato andraso ndeterike mibabany kay. Zao izy. Ale za manginy. Za andeha malôha. Fa za koa midoko mikoragna helahela aminareo eto.
anjary iboandramotsika eto avignirana ka misava koa zahavy io zay ambelako anareo nagnano kory eky zagny mama karaha nampisarikare zegny fisiako akato tsy le zany tady hasa hamondry tragno ehe zanako na tsy tiako miasa amin'olo zany do hakato fogna maloha avignirana anazy misavasava mety efa milamigna izy amizany ehe karaha nampikorontagna vadiagna anabaka za mama ehe zany tsy magnino nda hoe karakare tsara hanigny ka arana mo tsy ndeha hody za Claire fa tsy hody agny tsony milaza idoko aminao ato sady andro koa moa fa haligny tsô zaravain'olo amin'ny lalagna agny za mizaha lera ndrefa mifolo sasany aligny za tsy hody agny eky manakory aboady labera andesinan'ody igny maloha giagiaky antragnonao ato awo yambla izy aboakako reto agny za defa tsy giaky tsô za mandoafo ya arana mpanandoky anao ato moara fa haiky anao iha tsy hody zany akoho kabakatsika kato e zany mety aminazy arana mo tsy niseky hely rano fandadosy agny andraso maloha Claire fa rehefa avy homagna zaho avy migiaka raha giako reto aloko hoandra za vao miseky ara zaho edy chéri za ta Claire zany edy mbo tovy chéri koa ya zany mety aminao ya tsy magnino ba chéri razotoana maty amina fogna to tsy ambelako toko tsy zahoako zazareky avy tsy raha misaraka zaho eky hebe igny agny le tsy nazahoany zaza igny tsy konteny eky igny ataniny olo namitaka azy be magnano igny Claire manao igny teo za to série manakory ma raha mbola tabatra tsy manjary alagna agny jiaby reto ya andraso izy reto alako ke afa hena baka azy série zaka tsisy nama igny mipetrapetraka braha jiaby fa nazeha ke milamigny fogna raha ato hehe tsara zany série anaka mo tsy mbo misy vola hely za hibaka maromaro raha ty vidiky tsisy aminahany ka tsisy atahorana igny za manomboko niano zaho midoko aminao ato aminakato ndraiky misy vola roa hetsy anamboaka maraindraigny saka vidividy le raha tsy ampy mody matsagna zaho ndeha vola fondrofondro koa anamboaranao raha antragno ato zay tiako eky zany arana tsy eta masazy hely tiritirigny reto agny andraso za avy miseky ma chéri anazy akoropaka anazy za zay fa midoko aminao ato isy raha mampakoropakopaka anazy egny fa katy ndraiky zanany igny za koa tsy mody eny tsisy hanignoanigny reky hay ndefa agnambogno ka ya maraindraigny za mandeha mangala lambako jiaby za ve midoko atoy zay faizy mafy egny zare olo mpamitaka be magnandregny tsy mavozy zagnahary koa nizy regny za koa anao gaga taminazy igny nefa izy tamin'ny voalohany zay rô aloka iaraka za tsy te lala tsy mivavaka aloha magnaraka za mandeha l'églisenay maloha na teriky izy isika za vy te tafiditry laligny tamin'ny raha io amizay raha nanony za nafy taminahy eky ary zay maloha série hoe ambelako ana mo za amoatranigny atsika tsy tony antsy tonga de fa asiako hody lalahy tody mo avakeo izy mo fa tsy maintsy misevaritra zay hatako azy gosy za gosy droite à droite sady izy efa tsy mivavaka fa tafiditry amin'ny figahantoaka to pare fogna Raisa ana igny mora agnano passeport tato za hindy agnano bazary papanaso de haveke i raha mandigny za izy nahaligny mo tsy nody igny ko tsy nody raha tsara fatany magnano fangaro raha tsy be magnano igny
Wa mame, so de mbo hafaka miala akato za fa hitako tegna mampisarika anareko ny fisiako akato e. Aza mipodipody aminahy koragna zany raisa hoe anamjanogno akato fogna. Retry ny moaly nany volagna raha zany nefa nivolanykena mbola ampodinako izy eo. Zay za andeha hagnano bazary akeona. Ia fa tondra sotolo fa nina kakazelany. Ya. Mala tegna napitry problème be fitahoko akato na freng za hiky mamako igny fa kanefa za tsisy tany pitraragna za ko miala akato. Mamako baka tegna hitako misy erera amin'izy to tamin'ny voalohany zareo nifankahita tokony fa nivolagnin'ny mama tamin'ny lalahy io edy fisiako. Ezake raha navonivony tamiko aminazy amin'izay baka fisiako. Wa azo mo midriky igny za azy toy nankory ay mamanao aiza izy loso bazary loso bazary hafitra napetrany teo andrasoke zegny izy zao raha ambarako anao raisao roasiko ato nare ndraiky mamana fa za tsy mila na za mbola tsy nanaranaka aminazy anao efa volo aminay akato za tsy magneky zany zaho wala papako za tamagnano zagny za fa voaraka ny papako avy tagny nipetraka tato za ko rosinareo atoko tsy haiko tany pitrarako ary za hibaka angala baka amin'ny hoavy lasa potika fianaragna anaka tsy voato za tsy maintsy aloha fianaranao potika zany efa regniky programme-nao ndraiky mamanao eto rehefa vita fianaragnanao re ndraiky mamanao amborogny fiainagna vaovao za avy am'izay ohatra olo nagnotsaka omby revo reny voatipaka za tia raha magnan'zagny za zany anaovana rety taizagna tsy marigny aminaka zany aoro entagna anao defa mboara entagna nare ndraiky mamanao manjary mandeha nareo izy havy avy agny igny tonga defa mibata entagna foana nareo ndraiky mamanao tonga de mandeha nareo arino basy raha tiana ho atako akoatrany fialako akato tegna tanterahako na za ampanokana rehetragno ndraiky tsy magnino tsy fibodohana ho ato ny halako raisa sao de tsy mazava aminazy zany fa mamanana mitaka za izy nivolagna tsara niteraka mihitsy magaga zaho ary tsy vitany zany fa zany navandiany hoe zay tsy mifampiteraka natany zala tamin'ny hôpitaly ropikira zaho ninagna voany hody maro be zay fely tsy sase raiky nefa izy no magnano fisa avy aminazy ny tsy azaona izaza za le navandivandiany eritreritry zay mihitsy mafanyignigny za raha tany za tsy malaigny ologno zany akato ke izy koa ny papakely efa matsaro diso tokony mbo farasinao amin'izagny fofinagna anazy hoka zay nantiferako taminazy zay sady zao ambarako anao raisa za tsy mila mamanao intsony fialanareo amin'ny tragnonakaty izy sy saimbesako zio za mila nareo mialato mifona laza papakely tegna mifona mandongolotry aminazy avolagno zay raha tena atafa tegna atako zao izy mamanao fa tsy niteraka foana nagnano fisalava-be io anako tsy mavandy aminaka za mila mahazo zaza amina anakory zany tsy ndraiky fa grave loatra zagny papakely za tsy masaky zagny rehefa tsy sidiranao zany de aorogny sany tonga de vaviko miaraka amin'ny vola aorogny entaka nareo ndraiky mamanao aorogny entaka nareo zaho wa aza beky za boka mbola andiniky eritrereto zay za mipody akeo rivariva mandry atô za haly volagny mamanao za tsy andigny azy zay andeha za wa aza bentriky mandeha baka ana asy magnankoraky izy koa heny mama za miaraka amina za koa mandamina zany fa tsy sidiranao zay za mipody akeo mandry atô haly maraindraigny mila maregny valitenina za miankina valitenao idoana re ndraiky mamanao ato zay fa za fandeha fa baraky eky za zany zagnara ino eky raha atako tegna mafy aminahy mihitsy ko ny problème mahazo za zegny ary izy koa tsy atako zany tegna mijaly zay ndraiky mama satria mama tsisy hasa mbola hatako fô zagny ke kabarinao avy agny ya ata tsisy kabary baka nefa karaha misy zay hitanà tegna miasa alohako ne raha miseky inga sy nandeha igny tsara nipody juskany any tsy nanditany tragno raha tsara fatany wa to de mbona filoatra ndraiky hasanjare tampiasagna tanke tsy tafody
Zany raha tsara fatany hela zahay zay na fivadiany zahay hoe tsara natany miala mandry zany angararana dinga zazan tegna tigiaka zafady aho ararano ino mogiana rano manintsy sara mafana tovy rano manintsy fô ambesy basy ndinga la cuisine da cuisine ato ary tsy ndraiky lambany ramoziky mihantogny rô hory zalahy tsy afany complénizy nividiky tamin'ny Saint Valentin telosogno igny wa zalahy sagnatriaky nandry tato ramoziky tamin'ny aly keseky ny Claire andraso tsy matsitriky kely ambany koboany akato so de mbola atako raha fô ary kapany ramoziky dikan'izany nagnano mocassin azy nandeha niasa akagny ino raha magnano tô ngehe azafady ngehe somary taritaraiky za io agny nangala ranonamo mbala ny sasagna baka vera to tato ranona misaotra fô ngehe zany ko nanjary tsy tigiaka koa wa ranonanankory ngehe misy raha tsy napoisiky be zay baka hitako aminao akato raha mbo ino eky keka mo ny fihinana tato raha miseky tsy nody haligny igny Claire anangy maseky raha zaha amin'ny holona mana ino anangy aza mamaly eky na zay fatako zahavy lamba mihanto rô nino raha miseky couple-an'izy io amina hakagny za mitsy nividy tamin'ny Saint Valentin avy ambany koboanina reka akako kapanazy ke mbola famatra fognana dikan'izany anazany izy mamosamosa secret na jiaby aminazy namagna ngehina andesiko na hela jiaby renky nefa na ifa valiko mangahe tsisy dirako ngaha aferan'izany izy nitelatelaka nandeha taminahy mo tsy za nitelatelaka taminazy ara izy magnotagnotany zany zake sarotro aminahy tsy agnambara azy ara izy raha magnome vola raha fahenao edy za mila vola kenana mila vola zany ke vena pandrena tato izy ny fahanana tato izy baka tsy toandry aminare zany izy mbona angataka taminahy izy oandreka ato tonga haliny ke nampandrosoky izy oandreka ato izy efa tena nampandreky tambony fandragna za nandry tambany te tsy marigny zany aiza ke na tsy hagnano fandregna raiky aminazy mahara tsy haiko ronay hafa ny marigny izy ambariko anazy zany ary haiko Claire na tsy mahavanga akoho zany raha miseky fô zay nividy izy natana friry moramora vavanaka tio za moholo magnankorika tsy havidy akoho zany aminahy na zany mo za tsaneny inona akoho tsy raha misena zany mampianatra za minagna akoho mo ya za nge tsy malo aminahy fa za handeha fa izy zany fô ke tsy naposiko vitana tsy eo ako izy koa fa zany edy ndao akorike tsy ana loso igny tsy haina baka hoe raha tiampody tiankarako raha tianà mbo tiako igny efa tsy mandry aminao agneky igny ka ty arenany moaly mo nandry teza fô motsiko maraindraiky fa zany fantoniagna apetrakanao aminahy tsy masorana zagnahary zany niany nandry tatao ino madely fantoniagna zany seky na Franco nandry an-tragno ny Claire seky na amizay koa namitaka za mitovy ane raha zay zany na mitana zara mafimafiny zay makalefa kolo ary lo sema zanakanao izy zay mety mbola nandeha nangala rano ary za tegna mitady anazy za misy raha koranky aminazy iya izy mbola nandeha ambovo kagny satria baka izy mahandro sabeda marandraigny zany boko tiako aminazy za tsy tia zaza matompoagna an-tragno ato miasa ary manomboka zeo tsy atako mahita vola an-tragno ty ato anao tsy ka agnano bazary anao vao mangataka aminahy fa tsisy vola karaha mamegny bolongany ekeo zany mo zatsika hina zany eky andeha mena Claire iny foana moa Claire anao tsy mety vita ty Claire zany namagna zany fa tsy taminazy sy haiko aferanareo jiaby ato tsy haiko zay fandraisanareo na fa tapaka fihavananareo fa namagna nandraisako azy fa izy zany koa misy raha ilainao mivolagna fa koa hoe karamako avy agny to de atorotra ana jiaby ay taloha fa tsy avaizo nahampy za zay so de hamitaka mafimafiny efa vitanako anao mbo hoaky eky zany Franco zako nefa nifona taminao ana tsy mba mbo mahay mamela elokolo ary natataty fa tsara nandeha ta l'église fa tsara nivavaka fogna eky loza zay napiditra fa nafitohina katia oka zava amina tsara be zany avy aminao na tonga zany niala manafitohigny fogna raha natana ty
ana tokony mba namalavala zaho anao ne napetra zany andeha nivavaka nitariky zany andeha nagnagny ana ndraiky nampandravandra za taty afara aleko malao ohatry zay malao mandrapanatsondragnahary za koa eto za mitandregny antso ny farany koa fa za ndraiky tsy miteny hoe hiala fa mbola ho avy za mbola andiniky malao nafiragny zaky na Franco nanjary nisy repoko fivavahana zay amelako anao na misy repo na tsisy repo ataovy misy vakansy lasy za ndeha koragna amy zanaka anao antany ro izy de za tabitabegny Franco anako koragna aminazy koragna mora fa ziza za mbola mianatra ay atao koragna mora zany tadiavinao atao koragna tambitamby zany baka tegna tiako aminazy satria baka anatsy memy koragna am'izy koa tsy raha mandriadriaka fô avy izy tsy zanaka anateraka aky mety setrihana mafy fô izy afapakely ro niany marigny izy mila valindrahy mbola tsara anao mbola tsara valitenao sisy ambesako malakilaky anao ia nany any apiterako foanao ny ansolony zanako anao namanao ve ariako any kalefako olo raha fa samby mivadika ty Ode zanajovy moa zegny akagny waza fo sto yang papa midira salama na salama mipitripitraha kabary avy akagny tsy de misy loatra areza mo mamakely mamakely na fa ela ny toroavako za ndraiky ianarany valivaly agny na miako tagny toroavako tamin'izay koa zay fity kefa tsy manambady na zay papa izy koa resaka vadiagna za zay zany tena mbala tsy hagnano malo ny atafitana foka reritreretiko zeo tsy efa tara loatra eky papa tara manakory mbola tena koragny za baka misy problème ke tsy saiky mbaramamy mety anao edy saiky ivolagnana stoniany ana mo tsy mipetraka amin'ny mamana mipetraka taiza fô nahela jiaby tery tam mama tagny fô ndraiky za nipetraka fô tena misy problème tsy tiako ambara zareo zegny akabaka ekôlasy foana za fa tsy nahavita zaka ve barako anazy zay zany rasa tsisy resaka écolage ndraiky papa fô raha fa be za fa tsy mavita mianatra takatra problème mahazo za zany ino mo problème na zegny aka andeha nambady na koa andeha nambady alfa sotora voninahitry zegny tsy maintsy amiagna voninahitry za babanao tsy zagny baka papa fô zahio misy kibo maty za loza zagnahare dikan'zegny raha manko vetivety anao ambarako raha vitesako zio nefa kibo raha kibo firy volagna telo volagna maty za azovy olona zao anazy afa iny mamana ndraiky zagny baka tsy saiky ambara izy papa za veke vonoiny eky ke olona agnano raha zegny aka mo afa mahay raha ndraiky afa hay ndraiky fa izy tsisy asaloha bon zao izy rasao koragna seo aminazy tsara be ataovy koragna milamigny raha mandeha atao izy mbala diany za zay zany mora koa fa takatra za vingitry fa ena za sarotondra tonga de fa polisy mangala zay akagny anao amin'iny mbala tsisy karatra tsy ampitogna fanaovanjare raha magnany tsy marigny amina sa ndraiky zio jerinary ndraiky mamanao magnasary maty akagny fô izy tegna mbola tsy heny mama izy toy ke azovy mo agnaragnangiahy zegny ka azovy avekeo mipetraka aiza izy miaraka mipetraka aminay oka firy mare oakatragno araiky firy telo fô zahay oka za ave mama avekeo papa kely izy raha fanaina hiky elaela jiaby tika zegny iadahelinana homby rahy anako neako tsy niako zegny raha sa ambarako anatsy raha be azovy abaka fa tsisy lalahy koa tsy iadahelina tegna izy na efa izy toy mazagny tsy saiky nambara mama raha zaza lefaka mo ana ino mana nivandivandranana nagnano raha zegny tao halako baka za koa tsy nagneky azy hitorovany aka zay ndraiky mama de zahavy teo amin'zegny tsy kely baka anako tsy eraka aminaty zegny volagno amin'ny mamanao tonga de toriky iadahelina zegny toriky ho za zegny
ambarako olo-kafa zy nefa iadahelinalaka niany mitsy zany ndeha polisy egny bon ndana zay mandeha mody zaho magnaraka ana vefara odiny ato aso moa zany raisa papa tegna papa zy raha tsisy olo moa akato ode nda ampidiry malaky so dia takatra papanao ravina avy miasa avy agny mandrosona ya mipitripitrahaka efa za andegnany tsy mama ya ave iadahelinako raha mandeha to izy ko mbola tsy ake papa mbola aloha sy niasa alfa soto fa mamanazy agny ka za koragna aminazy madi ndraiky tragno todrio dikan'izagny to raha mahatamagna katio tsy maintsy angalako 5 millions vadiny tony any zimona raha misy ino agnotony akabary maloha za kabary nafitaigny kabary maloha tena misy zao izy katio problème za zay tena tsy haina za akagny ndraiky mahay ho azy ino problème azy agnotony ao azy izy agnotony ino problème ana raisa za mama tegna bikibo raha nazona tamin-jovy rô tegna mahamengamengatra za ndraiky ivolagna istoma me fa kanefa ambarako ana fogna papa kely navita istoma me oa raisa saiky namagna raha magnanjany ana tsy mba nivolagna taminaha halako baka za tegna fa niforseny ko tsy magneky za roa sy netsika roa ary za tegna mafiragnena de nagneky zaza tsisy fagnahy manenao i raisa ke takory zeo amina ata manakory mozy to de nagadra vadina mitsy raha diako zeto ino tsara Stefano hitanaza sy magnakorotagna tokantragnonao dika zay zy tianazy anakabikiby za tsy magneky tegna isaka avy ambarako anazy katio tena tsy magneky za problème anazy to Stefano tsy problème ana ary zitsy zany kanazy raiky zagny vavanao dia aso za handeha olo balo za mipody avike mafimafy nitora hitako aky dikan'izay boka na loha raiky amin'ny vadinao nipotena re ndraiky lehilahy valo hely ho aviny zanako za Stefano mbola tsy anagnaratra vadinao vadika za talavaloha zany lavaloha vatango hely halako zany tsy takako teo tonga de efa fagnondry zay tantokotanta zay maloha fa andeha maloha za mila haiky faragnany rahy matinao eky za raisa ino mora anaovana raha magnany za boka mama tegna tsy te hitana hijaly ko voaroaka aviato avy ana olo tsy miasa ary papa tsy tia hoana ke tamanankory zany hevitry namikibonao hateriko foike avekeo tezanare nafangaraharo za raha natana io ananiany ko tsy zanako tsy nitorovako tato ke seriana mo tsy hina za manao tsy tafinagna kinera fa andeha mekimeky ana amin'ny raka tiagny za fa misy convocation tsy haiko mpitandro filamina na tsy haiko misy raha magnamagnantsany mandigny zany tragnonay agny zany raha convocation ino lahe ana mo raha nagnino izy ty ndraiky raha mahakamo be fa volagno edy tsombo vovako fogna ka ty baka namako tsô fogna izy nitory ana tsy zany fa tako manankory zany ino mozy anato marananao hitanao raisa izy igny baka zany zanaka katy ia fa haiko ko zany ke izy avy teo baka zany nazo ny fakapagna be zay zaho de tafiaraka taminazy iny de nisy kibo izy amizay zaza mbala tsy amin'ny tagno igny vitanà franco ka zay baka le raha ny tsy kinià le raha
fakapagnahy ratsy nandalo azala nanignena koa za tsy nivavaka zaho nagnano report fivavahagna igny idirany fakapagnahy tsy nanjary lasa tafagnanognano fahatany problème eky raha natanazana anao iny any tsy gadranjareo eky ambelako malôha anao ambelako malôha anao nanignenako eky nagnano report fivavahagna igny zay koa nivavaka natahotra an'Andriamanitra zala za tsy voaranagnanto eky tsy nagnanognano foagna tsy nagnilikilik'ologno zany zay za lasa naneny lasa fagnahy ratsy ndesigny nitety fiainagna jiaby lasa nagnanognano fahatany raha tsy tokony natany nata baraka niva fiarahamonina zahay ka tsy ala eto matoa za fa nitondra mpitandry filaminagna ry andena mitroaza eo i eke zanako magneky roboroboatiny magnani fô hitanazy Stefanao raha misaiky baka tegna tsy tiako higadra ary hitanazy koa migadra za tsisy velon-tegna ary etsika roa fa tsy possible ko hifanambady ary zanako heky be tsy voatarimina koa raha magneky fandaminagna izy tsy magnino retapitrisy alaiky aminazy manakory zegny anavadiny baka agnotriniako mandra-pahaviana tsy magnino zany fa hidiranay zany zegny bon alosika se foe nantapilafa vitena iray raha mpihavanagna fô sitondry raha fitaiza mpitandro filaminagna aby regny sao dia avy taminay regny za hitsofitra an-tragno maloha ora mamani ana moteza za kony mbola voaviravany asa ino mara mandalo ty anao karaha mafy appel anao message convocation tsy haiko mpitandro filaminana ino misy ty ato tsy fanody na mo zarete fanody zany zarete fa za baka tsy hainjare eky hitako manakory retapitrisy tadiavin'ny babanjanako ko tsy zany ana tegna gadrany zany araka ny memenina mo zany manakory ifaigny sa manakory mahay ifeogny zany Franco kena zany ndeha gadraka agny dia manakory amizay zanaka raha fanatana repaka azy ike takory tsy maintsy tarimigny zafy havy aminany vadika fivavagna efa mahatonga nagnanognano fahatany anazy ako mbola nivavaka tsy nagnaniwa bilalagna nampandiana andragnahary ana zahavo edy anazy hafa baraka agnivon'ny fiarahamonigny anapaka mora mivadiky loatra raha tsisy dikany ary raha isaka raha tsy mivolagna ino koa moa raha hikorankekeo raha fa vita zao izy ifona aminare ro mianaka za fa tegna tia tegna loatra baka za haiko fa tegna nandeha amin'ny lalagna tsisy za igny no raha nivadika tamin'ny lalagna tegna izy nefa raha ohatra ka tsy nivadika tamin'Andriamanitra za zay nametraka finoako teo aminazy mandrakariva tsy nagnaneo fiainatsika efa tsy mampiova-rany na fa niteraka anao tokony nandefitra zany za tamin'izy regny raha nileferiko fisiany zanaka tsy tao lalagna nampombanjanahary atsika zay zao za tegna voa mafy afaka vola ray tapitrisa afa baraka niva fiarahamonina afa baraka am'vadiagnatsika roa teo magnakory eky findaisanao zaza iboaka keka ty ary manakory findaisanao raisa nefa raisa zanaka malahelo za hitanao io ta manakory mafarandraraka amin'ny tany andeha verina anompo zagnahary za fa nanignenako raha vitako zay ana Franco minora nivadiko loatra fitsapagna natanjanahary tamina nora nampivadikena natotry ny groupe tsy koazaka hoanao teo nora nivadiky tantara nisoratany Franco za mbola avana ireto groupe tsy koazaka namelona ny tantara Rabelo Arsoa Raisa Lumenjanahary Marie Claire Ratsimbaza Violence Kati Razafumanana Stefano ary Franco Razafy mbola avana Nora nivadiky nandindra sy teo amin'ny lafiny teknika Franco Razafy mbola avana